Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya SM seputar motor ya. Saya sudah lama ini nggak upload video, banyak satu dan lain hal. Ya, ini bukan kedatangan sih, memang punya saya kebetulan. Kendalanya di gas masih ngok ya, meledak juga. Saya curiga di pulser sama tabung ininya. Ini tabungnya kekecilan kayak. Jadi saya coba untuk ganti dulu pakai karbu asli RX King, membran RXZ, kodokan. Ini beli udah jadi ya, custom, dalamnya di porting dikit-dikit. Ini dari dekselnya ya, dari motor Sigma Alpha ya, Alpha di custom sendiri dalamannya. Piston no persis 175, pengapiannya ori, cuma CDI nya ini yang KW. Pas kopling semuanya ori semua, cuman gantian gigi primer. Pengapian ini CDI nya yang KW ya. Ini kendalanya cuma itu aja, saya masih belum ketemu ini setelannya. Nanti kita coba dulu. Saya curiganya ya di tabung tadi sama pulser ya. Oke, ini tabungnya tabung hawanya udah saya ganti, tapi pulsernya belum saya buka. Kita coba untuk hidupkan dulu. Ini lama nggak dihidupin, mungkin susah. Masih agak kurang mungkin, tapi udah agak mendingan. Curiganya di pulsernya ini mati kayaknya ya. Nanti kita bongkar dulu karena ini curiganya di dekselnya. Kita bongkar dulu dekselnya, coba kita ganti pakai yang standar. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Curiganya kompresinya bocor karena businya udah senai, diperbos lagi. Jadi kita ganti pakai yang standar ini. Basah ya, kayak bocor kompresi bawahnya ini. Nah, curiganya di ini pada ini
Ini sudah perbosan, dibus ulang ini threadnya. Mungkin ada bocor dari sini. Kalau bukan dari dexelnya, kemungkinan dari pulsernya ya. Kita cek satu persatu dulu. Pastikan aman dulu, nggak ada santunan presnya. Lalu pasang businya dulu, kita coba. Coil standar, kita coba dulu, kita hidupkan. Seperti itu penyakitnya, masih belum normal. Jadi ini tersangka keduanya, kayaknya ini pulsernya masih belum sembuh. Coba kita buka dulu dari pulsernya. Pulser coba kita ganti pakai yang ori. Cabutan ini masih bawaannya soalnya. Oke, kita bongkar, kita tahan bagian ini. Buatin alat seperti ini ya. Ini. Boy.
Kalornya nggak tahu. Nembak ganti kabeh. Ini udah diganti spoolnya. Ini yang aslinya masih nggak mau. Jajal sidik ini diserak paling. Coba sidiknya minjem yang ori. Soalnya ini WK. Kita coba dulu. Oke, kita ganti sidiknya. Nenek kingong ndredeg ini. Ringin lanjut berapa itu? Sikok. Kok? Ndak ada dua lagi. Maneman. Iki ngecim. Habis sebelah. Baik pasang galek. Entek galek. Rampung Mas permasalahannya busi. Calon musuh nunggu ya. Kini ndredeg ning omah San. Sidik loro spool dibake busi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.